Ntuj no nrog rau kuv cov phooj ywg nyob rau Facebook nej txhua leej txhua tus, kuv txaus siab yuav los mus qhia ib kuab tshuaj rau nej sawv daws tau siv pab nej tus kheej. Xws li yog nej muaj mob plab kev txhab thiab lub sij hawm thaum nej noj mov tag es nej hnov nej lub plab ntsim ntsim los yog tsam tsam thiab nyob nyuaj nyuaj, thiab tsis tas li ntawd nej noj me me xwb los nej twb hnov tsaus tsaus lawm, nej mus hoob nab los yeej nyuaj nyuaj rau nej heev. Qhov ntawd qhia tau lawm hais tias nej lub plab thiab cov hnyuv ua hauj lwm tsis zoo lawm. Tej zaum nej cov hnyuv muaj tej toom loj tej toom me tej toom qhuav. Yog li no cov zib muv no yog ib co zib muv, yog ib kuab tshuaj uas yuav pab rau nej lub plab thiab cov hnyuv kom ua hauj lwm rov qab tuaj. Kuv qhia rau nej paub hais tias muab cov zib muv uas nyoos nyoos li tam sim no nej pom no coj los muab zuaj los yog muab coj los tso cov zib no tawm tso rau ib lub khob los yog ib lub fwj, muab kaw zoo zoo cia. Es lub sij hawm thaum ntxov ntxov ntawd ces nej muab ib lub qij nyoos nyoos coj los muab tev, ces nej muab ib rab diav noj mov, ces nej muab tev ib nplais tso rau hauv rab diav, ces nej muab noj thaum ntxov ntxov kiag uas nej tsis tau noj dab tsi hlo. Nej muab noj mus li ib as thiv los yog ib vij ntawd, es nej noj txhua txhua hnub li, tom qab ib vij lawm nej yuav noj li cas los yeej tau. Tab sis lub sij hawm thaum nej noj mus li ib ob hnub ntawd ces nej yuav hnov nej lub plab thiab cov hnyuv npau npau. Qhov ntawd qhia tau lawm hais tias nej lub plab thiab cov hnyuv rov qab ua hauj lwm tuaj es txhob ntshai. Kuv qhia rau nej hais tias lub sij hawm thaum nej noj ces nej muab rab diav no hais kiag ib diav li no nrog ib ntsia qij ces nej muab noj li no. Qhov no kuv tsuas yog ua piv txwv rau nej sawv daws xwb, es yog hais tias nej muaj lus noog dab tsi no los txhob ua siab deb, kuv txaus siab yuav qhia nej kom meej pem thiab tseeb tshaj qhov no, kom nej siv kom muaj txiaj ntsig qab hau thiab pab tau rau nej lub cev. Es peb mam sib ntsib dua lwm daim video.